2014, normal. Alors, on va premièrement corriger la question. Donc, de quoi dépend la fréquence بالنسبة le système bien manivelle. Donc, la fréquence F dépend de la vitesse de rotation de la manivelle. Le système bien manivelle. Donc, manivelle ou la vilebrequin. Donc, automobile fait le système bien manivelle. Donc, bien sûr, c'est la transformation de mouvement. On a une image ici sur le système bien manivelle. Donc, on a une image. Donc, vous avez ici la rotation de la manivelle. La manivelle est, d'accord. Il est en liaison pivot مع le système, ولكن راه كيدورها واحد الموتور اللي كاين في هاد المحور جاي عندنا. دونك الدوران ديال هاد لا بيس vous donne واحد le mouvement plan ديال هاد لا بيل. دونك la manivelle هي هادي manivelle ou bien vilebrequin. وهادي ça s'appelle la bielle. Le système هو مكتوب système bielle manivelle. الدوران كيعطيني ازاحه ديال هاد لا بيس. كاين بيس بيان سور لا بيس اورانج. دونك غنديرها اون اورانج. دونك هي هادي. دونك اون اورانج ها هي. la bielle ها هي درتها اون بلو. la manivelle درتها en vert. La rotation de la manivelle vous donne la translation de la bielle. تصوروا معايا كون كان هذا شي بيستون، هذا يكون منشار ولا بيستون. اذا كان شي بيستون هنايا بيستون bien sûr on aurait fabriqué bien sûr un compresseur مثلا بومب بيستون كيمشي ويجي مثلا. on aurait fabriqué هذا une pompe. donc اللي عطاونا مهم ان سي la course est égal à 2 fois le rayon. فين هو لو rayon هنايا؟ لو rayon هو هذا. إذا درنا بحال هكا غنلقاو هذا هو لو rayon R. يعني سي لو rayon من هاد البوان لهاد البوان، يعني او A. دونك لو rayon او A. دونك هادي ملي كتجي هنا كتكون عندنا هادي في لا ليميت غوش، ولكن ملي غتمشي هنا اون اوغي لا ليميت دغوات. دونك شحال باليت هاد لو rayon زائد هاد لو rayon ça veut dire 2R. Donc, de quoi dépend la course C? Il dépend du rayon. Donc, j'ai de quoi dépend la course C? Du rayon R de la manivelle. Donc C est égal à 2 fois R. Voilà, on m'a dit. Donc, نشوفوا واحد l'animation على هذا le système ديال المانيفيل. راه شفناه في أول عام. Donc voilà, on avait fait un compresseur. Le compresseur, bon, il est donné l'animation. Donc الدوران ديال هذا le système ديال المانيفيل. واخا ما تذكرتوش ولكن انا كنتذكر بان هذا on a fait parler de ça. Donc la rotation, ça vous donne une translation alternative du piston. إلا درتي منشار ولا شي حاجة كتقطع ولا شي حاجة كتمشي وتجي ça vous donne une translation. هاد لا بيس هادي ça s'appelle la bielle. هادي la manivelle وكتسمى encore vilebrequin في الطوموبيل في الموتور في beaucoup de mécanismes. d'accord. بون لا لاحظنا هنايا هاد التراجيكتوار اللي كيدير هذا، يعني هما إلا دخلنا الريفيرونسيه هادي دونك سوا يسو ديبلاس يعني من هنا R عاوتاني هنا R أخرى هي 2R. فوالا. بون بالنسبة لهاد السؤال هذا la tension UP à la sortie du pont de diode et sa valeur moyenne.
يعني la représentation de la tension UP. دونك حنايا فين غنشوفو هادشي؟ غنشوفوه هنايا. بون regardez bien هاد l'image هادي. عندنا هنا U1 c'est la tension d'entrée ديال transformateur. Schéma ديال transformateur ça peut être ça. هذا راه transformateur بحال هاد دو شيما. فوالا هذا تا هو c'est un schéma. وغنديرو هنا U1 وهنا U2. D'accord? Bon. هنايا U1 U2 ça c'est le transformateur. عندنا le pont de diode. هنايا في هاد البلاصه هنايا عندنا واحد لا représentation de la tension. Donc c'est une tension alternative. Disons شي حاجه représentée de cette façon. يعني U1 إلا بغينا نديرو U1 غتلقى لا courbe يعني لا tension بحال هكا ça continue. دونك هادي représentation ديال U1. بالنسبة ل U2 كتهبط bien sûr. لامبليتود ديالها ça se précise. متبقاش عندنا هاد يعني كنهبطوها بحال هكا ولكن لي بيريود كيبقاو لي ميم. دونك كتهبط صح على حساب لا فالور ديال هنا عندنا هنا U efficace est égal à 220 volts. U max est égal à 2 racine de 2 fois 220 volts. حنا عارفين هاد المسألة. دونك U max هي هادي U max هي هادي. هنايا U max هي هادي ولكن هنا تبدلات. علاش؟ لأنه عندنا U efficace est égal à 78 volts. تشوفها هي 78 à la sortie de 78. Alors U max est égal à racine de 2 fois 78 volts. Voilà. ولكن هما عاود مشاو بعيد باو U P. دونك هادي U1 هادي U2 هما باو U P. مبغيتش ندير معكم هادشي اللي عاودو يعطيو ليكم اليوم. عطاوكم هادو مرة أخرى يعطيوكم حاجة أخرى. U P على sortie ديال double pont de diode. هذا c'est un pont de Gretz في double alternance. alors هاد لا كورب هادي اللي هاك كتعود دايره هكا هي لا ريبرودكسيون ديالها بحال هكا. دونك نجيو عاوتاني نرجعو للورقه ديالنا. دونك اللي خاصكم تعرفوا بان هادي سي اي 2. هاد لا كورب هادي خاصك تنقلها هي ماشي دير ليا دومي سيرك ولا شي حاجه. تحاول شويه هاد لا ديستانس تكون مزيانه لحقاش كتبقى هي ديك سي لا ريبرودكسيون ديال لا كورب. نحاول نرسمها مزيان باش ناخذ نقطتي مزيان ولكن في الجهه الاخرى هنايا كتبقى من الفوق بحال هادي. دونك il faut essayer de que ça soit très correct. alors ça doit être correct. تكونوا فاهمين هاد المساله يعني التشابه ما بين هاد لي كورب. دونك فوالا دونك بوزيتيف نيجاتيف. فوالا ومشينا هكا. alors le calcul de la tension moyenne, la formule, pour les électriciens, c'est la formule c'est UP, U moyenne est égal à 2 U max sur pi. Donc là, on sait très bien que U2 efficace est égal à 78 volts. قريناها في les indications هنايا. donc هاد l'indication 78 volts هادي هي U2 efficace. U2 maximal est égal à racine de 2 fois 78 volts. donc U2 max هي هادي. donc كتكون عندنا UP moyenne est égal à 2 fois racine de 2 fois 78 volts sur pi. هذه هي لا فالور. هاد لا فورمول راه كتحفظ باكور. الو نعاود نرجع شويه لهاديك الورقه اللي كنت كندير قبيله. فوالا هادي
si vous avez, ولكن c'est rare, hein, vous avez une courbe بحال هكا. Alors هنايا U moyenne راه النص ديال هذه parce que on est en train de calculer la surface moyenne sur la période هذه هي U moyenne. دونك راه هنايا راه النص ديال هذه ce qui fait إلا كانت هذه فيها U P moyenne est égal à 2 U max sur racine sur pi هذه راه النص ديالها. دونك هذه غتكون U max sur pi. هذه هي لا فالور موين ديال هاد لا طونسيون. دونك لا سويت كنشوفوا هاد السؤال هذا اشنو فيه la suite, le branchement d'un moteur, moteur à aimant permanent. Donc c'est un moteur à courant continu à aimant permanent. Donc le moteur اللي هنا في البروغرام. Bon, اللي كنشوف هنايا U1 U2 درنا ريبريزونطاسيون، UP درنا لي ريبريزونطاسيون، باقي لنا UM ما درناش لي ريبريزونطاسيون. دونك نحاول ندير لكم à la suite. Donc regardez bien. À la suite ديال هادو درنا U1 U2 UP. سيبوزو حنا عطاونا قالوا لينا ديروا لينا UM après le condensateur. Donc كتكون عندنا UM la représentation ديالها. Donc il n'y a pas de passage à zéro. Donc كتعود بحال هكا. Donc à chaque fois il y a une décharge de condensateur de telle façon تكون عندنا تقريبا la courbe presque continue. Donc il y a UM, ça veut dire à la sortie du condensateur et à l'entrée du moteur. UM, الخرجة bien sûr ديال الكوندنساتور، ولكن c'est l'entrée. Bon بالنسبة حنا للموتور دابا راه عددنا هنا بلوس موان باسكو هنا c'est simple. Donc là il suffit de brancher. إلا كان هذا مسدود c'est un contacteur، هذا راه محلول. إلا كان بيان سور هذا مسدود، هذا راه محلول، ما يمكنش يتسدوا بجوج. دونك هذا سي بور لا روتاسيون دان سونس، وهذا بور لا روتاسيون دون لوطر سونس. دونك شنو يسوفيزي دو برونشي. عندنا البلوس هو هذا، دونك هو جاي بلوس، بون جاي هكا، il repart. Il serait branché à la borne, disons, côté gauche du moteur. Normalement, هذه راه تكون branché مع الموتور. و bien sûr غادي traverser le courant هنايا، وغنخرجوا من هذه غادي ندوزو على هاد الكومبوزون كي لو رولي تيرميك، وغادي نرجعوا bien sûr باش نرجعوا لهاد الموان. Donc le plus ici, donc ça passe dans le moteur et on revient. Donc à condition que nous ayons donc la circulation de courant كاينه، le moteur va tourner dans un sens. يعني في الحالة الأخرى donc من هنا plus il est là، ولكن غادي نتماو جايين من هاد الشيء. donc ce plus là كان كيمشي هكا، حنا غادي ناخدوه هو نيت، ولكن بيان سور ما نردوش هكا، غادي نحاولو ندخلوه من الجهة الأخرى، غندخلوه مع هادي، يعني غندخلو البلوس من هنا. تصوروا البلوس كان جاي هكا تيدخل من الكوتي غوش، دابا البلوس لو ميم بلوس جاي مي كيدخل من الكوتي دغوا. و بيان سور ملي غنخرجو من هنا on va essayer de revenir sur le moins. دونك فهاد إلا خدمنا هذا راه كنديرو هكا، كنمشيو هكا وكنخرجو من هنا وكنرجعو للموان. إلا خدمنا الكوتي الآخر كنمشيو من الكوتي غوش، كنخرجو من الكوتي دروا وكنرجعو بيان سور للموان.
Donc هذه الطريقة de branchement ديال الموتور. هذا البيتي كومبوزون c'est un relais thermique bien sûr. هذا ما تنساوش بأن c'est un relais thermique. وهنايا عندنا ان ترانسفورماتور. نعطيكم واحد لا دوني اخرى بالنسبه للترانسفورماتور. on peut calculer le coefficient de transformation M. donc M il y a U2 sur U1 ديما sortie sur l'entrée bon est égal bien sûr à N2 sur N1. donc N2 sur N1 donc le nombre de spires ديال هاد البوبين sur le nombre de spires de la bobine de l'entrée. Donc, ديما حنا sortie sur l'entrée. La sortie, ça veut dire le secondaire, la bobine secondaire sur la bobine primaire. حنا ديما sortie sur entrée. هذا هو السهل. دونك هذه معروفة وهذه معروفة. هذه معروفة وهذه معروفة لأن عندنا 78 فولت على 220 فولت. دخلنا ليه 220 خرجنا هذه. دونك ملي تنجي نشوف هذه c'est inférieur à 1. Donc, c'est un abaisseur. On a fait un abaisseur. Ça s'appelle un abaisseur de tension. D'accord? Abaisseur de tension. Qu'est un élévateur de tension? L'X. Qu'est ولكن احنا غالبا ما تنutiliseوش. Voilà. Donc, c'est tout pour aujourd'hui.